Ese ruido metálico molesto al acelerar no es normal. Muchas veces viene de la prensa de tu moto, y si no la atiendes a tiempo, el daño puede ser mayor. Esta moto vibraba tanto que el dueño pensó que era problema del motor. Pero al abrir, vimos que los cauchos de la prensa estaban destruidos. Lo primero fue cambiarlos por completo, colocar remaches nuevos y asegurar todo con herramientas precisas. Extractor de prensa remachadora, llaves básicas y repuestos originales. Este mantenimiento debe hacerse cada vez que escuches ruidos raros o sientas vibraciones anormales.